Vlog from this place that I visit head with friend. Jesi su dobro kaj snimam sam, da sam se poslije snimati poslije vam pokažem video. Da, da isto kako nije. Da. Red Drops Area, ajde. Okej, skeniraj tu. No, šta radi? Da, ja probam. Neći. A ja, čekaj, idemo na medium najprije. Što da bude? Oprostite. Oprostite. Da, reci. Aj, sad ideš! Sad Cringe. Čekaj, odaberi. Srednja? Srednje. Okej, idemo. Okej. Srećno! Hvala. Nećete mi napravi u ti. Čekaj, kako se treba to napraviti? Trebamo proći, valjda, ka ne? Kako, maksimum weight. A šta sam mislio tako teško? Čekaj, mislim da znam. Drži. Ajde, Renči! Ovo je tvoje kastek. Češ, sljedeći put biramo v koju sobu idemo. Čuvaj! Ne može nazad. Da. Gremo, ide! Ne snimaj mi facu, bre! Aj, sad. Jejte, već sad se ide! Srednje. Srednje, mi smo muški, ženska i muško. Ne laži. Upadaj! Pričaj! Dobro. Nos. Crvene se ne smije dotaknuti. Pazi ispred tebe. I iznad tebe. Ja sam... Pa podu se valjaš. Jebeš ovo gore i ovo gore. Pazi. Jebe ti pas crvene. A jebote povele noga. Sa satom, ti idiot. A ja sad još ja trebam. Ne mislim da moram nazad. Ne? Sa satom! Je, pritisni na je. Ne trebaš nazad ti. Ne, sad da trebam ja nekako doći. A ja. Čuješ, ja sam mislio da... A dotrčem. Idem na pet. Ajde, to bomo valjda pametni. Ajde, ljudi, napokon nešto radimo što valjda znamo. Lagano. Ja ću telefon staviti ovdje.
novu rum trebaju staviti oprez, gublje, lava. Ne idemo u lavu. Nogomet. Ajde, hoćeš. Ajde. Si ti to ne gledaš? Ne, Ivanu. Ajde! We beat the system! Ulovili su tebe! Ulovila nas policija, ljudi! Ajmo krgu, brale! Idemo nešto za to. Čekaj, ja mislim da nisam snimao, da smo išli sprve, mislim da nisam snimao, kurac. Probaj. Pa jebote, šta ovo? Kargo. Idemo van. Pa jebote, ko nas ulove! Šta? Okej. Idemo ponovo. Ponovo! Ok, ljudi, valjda sad znamo što trebamo, mi smo budale, samo da znate. Ti mi govori. Dobro. Why are you running? Why are you running?
tako... Trouble. Magdalena. Čekaj. Dopolnim tebe. Okej. Trebam reči dopolnjivati. A jebote. Let the game begin. Rečno. Čuješ, moji voditelji, kaj ste radili? Igrali se u kuglicama!